Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Satri Polang. Video edukatif dan informatif. Kali ini kita akan membahas penjelasan BMKG terkait angin kencang dan hujan es di Sidrap. Hujan es di Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan terjadi di Kelurahan Salomalori, Kecamatan Dua Pitue dan sekitarnya sekitar pukul 16.00 waktu Indonesia Tengah, Kamis 25 Maret 2021. Dalam video singkat yang dibagikan sejumlah pemilik akun menyebutkan hujan es diawali dengan angin kencang. Terkait dengan hal itu, Kabid Diseminasi Informasi Iklim dan Kualitas Udara BMKG Hari Tirto Jatmiko menjelaskan, fenomena hujan es atau hail merupakan fenomena cuaca alamiah yang biasa terjadi dan termasuk dalam kejadian cuaca ekstrim. Adapun kejadian hujan lebat disertai kilat atau petir dan angin kencang berdurasi singkat lebih banyak terjadi pada masa transisi atau musim pancaroba dari musim kemarau ke musim hujan atau sebaliknya. Semoga informasi dalam video ini bermanfaat untuk kita semua. Terima kasih banyak telah menonton video kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.